Bonjour à tous, ou en tout cas bonsoir à tous aussi, et merci d'être avec nous ici même, Bassin Labou, ici à Kanal Austral, parce que chez Kanal Austral, comme dirait un grand de la télé ici, hein, Emilien, bien sûr, ah bon, Kanal Austral, c'est magistral, oui, parce que dans Parole d'artiste, on a chaque semaine le plaisir d'avoir des gens qui vont et viennent, des gens qui font la musique, des gens qui aiment ça, la musique, parce qu'on dit que toujours que la musique adoucit les mœurs, mais je suis sûr qu'elle n'adoucit pas que les mœurs, elle adoucit beaucoup, beaucoup d'autres choses, elle adoucit les consciences des personnes. Aujourd'hui, on va aller dans ce qui est traditionnel, dans ce qui a fait que le créole est ce qu'il est, qu'il n'est pas autre chose. Oui, comme disait un grand philosophe, le maloya. Oui, le maloya, le maloya qui nous a rendu ce que on est ici aujourd'hui. Marmay, marmay. Mi di azot, konm mi di azot marmay konmsa la, zot i koné ke mi sa parl azot in group qui nous vient du sud de La Réunion, un groupe que nous connaissons aussi, un groupe qui est là depuis un certain temps. É banna lé gayar. Banna lé gayar. Ben oui, parce que le groupe s'appelle Marmay Gayar. Hein, é mi néna quelqu'un avec moi qui sa parl anou de ce groupe-là, le groupe de Marmay Gayar. Koman i lé ? Eh ben, ça va, ça va. Ça va, merci d'être avec nous. Eh ben, merci azot d'accueillir anou isi, hein. Nou lé kontan ke ou lé avèk nou, parske ou sa parl anou de maloya zordi. Ou sa parl anou de ce groupe qui appelle Marmay Gayar. D'ailleurs, lé ékri isi in pé, tout bann instriman ke nou voi laba, le pikèr, lé ékri Marmay Gayar, hein. Oui. Au départ, Marmay Gayar la, hein, kisa la désidé ke sa apèl sa, ce groupe-là, Marmay Gayar ? Alors, Marmay Gayar, sé in kamarad anou ke, kan nou lavé komansé, néna 14 an de sa. Oui. É voilà, sé li la donn le nom Marmay Gayar. En 2010 ? Voilà, en 2010, c'était Nicolas. Oui. Nicolas, nou apèl ali Nicolas Maloba, hein, sé koté Saint-Pierre laba. Ouais. É du kou, ben, sé li la donn le nom Marmay Gayar. Ouais, ouais, ouais. Voilà, é apré, bon, nou la kontinié port le nom la, nou. Toujours été un groupe de maloya ? Toujours été un groupe de maloya. Pourquoi demoun dan le sud i èm otan maloya konmsa, hein ? Ah ben, ou koné, sa sé nout tradision, hein. Ouais. Ben oui, sa sé nout zansèt, nout fami, la mont anou sa, la lès sa la pou nou. Ah ouais. Une musique liée à une religion ou bien une musique liée à une culture ? Té ben, mi diré lé dé, moin. Lé dé ? Ah oui, pou moin, sé plis in relizion. Ouais. Konm nou viv ayi, ben, nou viv ayi konmsi ke sé in relizion pou nou. Kan sa va, i fo, é sa va la tèt ot. Ouais, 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 ouais. Voilà. Mé ou koné ke shé nou, sé Kanal Austral, nou pran nout mo de la boush, nou lé malbar pourtan, parske le maloya est lié à une culture quand même, on va dire, un peu plus africaine. Ben, la, demoun sa koz si moin la. La, demoun sa koz si moin la. Mé lé sir, mé koz. Lé afrikin, é voilà, nou la fine tèlman mélanzé isi, La Rényon. É la sort in ti pé de le kontèks la, in ti pé. Mé néna touzour sa dedan. Ouais, ouais. É anou, nou la retravay nout maloya. Ouais, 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 ouais. Ou la touzour né, ou la touzour été né, ou lé né dan le maloya ? Mi la sèrv di oui, nou lé né dan le maloya. Mi lé malbar la, mé voilà, mon granmèr té fé sèrvis malgash osi. Ouais. É moin néna mon lot koté de mon fami i fé malbar, du kou, moin, sé sa ki fé ke La Rényon i égzis. Voilà. Hein ? Sé nout kiltir, sé nout mélanz, sa. Nout rényonisité, konm banna i di la, hein. Voilà. Voilà. Nou i èm sa, nou. Nou i èm sa, nout mélanz, nou i èm sa, nou, hein. Ah, nou ador sa, nou. Voilà, le 20 décembre, c'est pas comme certains l'ont dit qu'il faut pas oublier parce que c'est du passé. Voilà, le 20 décembre. Non, jamais, au contraire, il faut jamais oublier ça. Ouais, ouais, faut jamais oublier. Toujours, toujours là, non. Hein, hein, ouais, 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 hein. Marmay Gayar, Marmay Gayar. 14 ans déjà, hein, 14 ans, zot i shant koi, zot i revandik koi dan sé shanson-la ? Eh ben, franchement, ben, nou revandik sak i spas dan la vi tou lé zour. Ouais. É sak la fine pasé. É sak sa pasé. Ah, dakor. Ou lété avan, prézan é fitir an mèm tan, alor. Voilà, maloya, sé sa, ben, i fo parl de tout. De avan, de zordi é de apré osi. Sa, sé dan lé tèks. Sa, sé dan mon bann tèks. Mé dan la mizik mèm, le maloya, ou kroi ke domin, li poura touzour égzisté si zot i égzis pli ? Ben, si nou égzis pi, nou nora la rasine dèrièr. Ouais. Nou nora touzour inn va romèt ali anlèr, va romèt ali sur pié. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ouais, ouais, ouais. La tradision i égzis touzour. Nou na konfians an sa, an tou ka, hein. Nou na konfians, ah oui, konfians a la zénérasion fitir. Voilà, néna tro de group zordi la fine lévé pou dir ke i arèt konmsa. Dakor. Ouais, oui. Ouais, ouais. Kosa zot i shant dan se maloya de Marmay Gayar la ? Ben, mi pé pran in égzanp, par égzanp, nou néna in morso, le promié morso nou la fé, sété morso Dada. Ouais. Dedan, ben, i parl de nout vi, amoin èk mon dada, Dada, pour les gens qui regardent anou, ben, dada osi, apré, voilà, konm mi di toultan, dada, sé pa rienk mon frèr, hein. Dada, sé in bon kamarad amoin, sé in moun lé prosh pou moin. Ah ouais. Pou moin, sé sa, in dada. In dada. In vré, Voilà, li lé pa ipokrit, li lé pa, voilà. Parske zénéralman, le dada, sé le gran frèr. Le dada, sé le gran frèr. Mé défoi, pou èt in gran frèr, i fo fé sak i fo fé osi pou èt le dada. Ah ouais, ouais. In bon kamarad, i pé èt osi gran frèr. I pé èt osi mon gran frèr, mon dada osi, oui. Ouais, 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 ouais. Voilà. Bin, moun lé pli vié ke moin, li lé mon dada. Ouais, ouais, ouais. É mèm in marmay lé pli pti osi, sé in ti dada osi pou moin, li. Ouais, ouais, ouais. Voilà, sa sé la relèv, bon ti dada. Ouais, na pa de gran, pti ou moiyin dada ? Non, non, ditou. Non. Pou moin, tout i fé in sèl. Dakor. Voilà. Ok. É donk, dan sé shanson-la k'ou ékri, la, k'ou parl de tout sé shoz-la, in, ou la inspir aou de sak i spas dan la vi de tou lé zour, oubien sinon sé moun la rakont aou pétèt osi ? Bin, néna in pé, bon, néna in pé, sé demoun la rakont amoin dé, troi ti trik pou anbéli le morso. Mé apré, sé la vi tou lé zour. Par égzanp, kan mi parl la-o, la kaz mémé, gran matin, na mar lié min, sa sé bann véki ke nou néna shé moin. Kan nou fé sèrvis, bin, la kaz mémé, nana mar lié min, nana payason. Sa, sé pa sèrvis kabaré la, sèrvis malbar la, in ? La, sé sèrvis malbar, mé nana malbar osi. Non, parske néna in pé i konfonn la, parske la, dopi talèr, i rakont zistoir la, i mélanz la, in. Nana malbar osi, nou di bien, lé dé. Néna lé dé dedan la zordi, parske nou, zordi, nou lé in pé mélanzé, in. Zordi, nou lé trè mélanzé. Nou lé trè mélanzé, in. Voilà. Ah ouais, ouais. Zordi, amoin mèm, zordi, ma ni si le, lé pa si le plato, mé lé la otour de nou la. Nou nana kaf, nou nana malbar, nou nana yab, nou lé mélanzé. Bien sir, bien sir. Voilà. Sa, sé nout tradision. Promié shanson k'ou sa fé pou nou la ? Alor, promié morso nou va fé, nou va fé Dan la kuizine. Dan la kuizine. Dan la kuizine. Ti morso pou mémé, pou tout moun. Ah, atann, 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 sé pa dan la kuizine, sé dan la kizine. Sé dan la kizine. Avèk in K. Ah, dan la kizine. Ouais, ouais. Ah, nou di pa dan la kuizine, nou. Ouais, ah, nou di dan la kizine, parske la kizine, pou nou, lontan, sété in ti kizine an tol. Ouais. La fimé i sort dedan. Ouais, ouais, ouais. Ouais. É lavé in ti fé d'boi desou. Ti fé d'boi desou. Hein ? Sur lequel an o té pandié de sosis. Sosis pandié anlèr. Boukané pandié osi. Boukané, voilà. É le jour-la, kan lavé pa manzé tro, parske mon paran té in pé pov, lavé in ti morso d'pin, té sa ashté, ah ben, pin sob, hein, ou té pran le morso d'pin, ou té manz le morso d'pin, ou té respir le boukané anlèr, moin té gingn lodèr. Apré, konmsa, ou lavé linprésion de kroir ke té manz in morso d'pin avèk in boukané dedan. Ben oui, défoi, té ariv, té donn in ti pé avèk de bèr. Ah. Ouais, gro bèr, gro, le gro bèr lontan. Sobako. Avan ankor Sobako. Avan Sobako ankor. Oui. Mé non, mé avan Sobako, sété pa de bèr, sa. Mé non, sété la grès. La grès, la grès koshon. Nou di de bèr, ouais. Non, sété la grès. Richard, di amoin konmsa, banna, tout sa fine instal tout la, hein, oui. Le tan ke nou, sa va, nou pous la tab é tout sa. Dakor. Nou revien dan in ti linstan avèk sèt promièr shanson-la ki apèl Dan la kuizine. Dan la kuizine. Dan la kuizine. Lé bon ? Ok, pa de sousi. Ok, apré, dan in ti linstan, nou va parl in ti kou kosa i spas dan la kuizine la. Lé bon ? Ok, pa de sousi. Lé bon ? Alor, Richard, lé bon, nou sava ? Lé parti, nou revien dan in ti linstan. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé, wayo. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té, kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui aswar la, mémé ? Kèl kari la fé kui aswar la ? Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé, wayo. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui aswar la, mémé ? Kèl kari la fé kui aswar la ? Sé bon. Eh, kari mémé. La fimé monté, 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 banna. Eh. Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té ! Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té, asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té ! Asi dan la kuizine, ala la fimé rant dan mon zié. Ah bon ? Kan mi pans mon mémé, la kuizine an boi fé kui son manzé. Té ! Kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui aswar la ? Kèl kari la fé kui ankor isi mèm, Bassin Labou, nou lé ankor isi avèk se group la, Marmay Gayar, hein, avec son leader, on peut dire, leader, hein. C'est le leader, oui. C'est le leader, hein. D'ailleurs, Richard, dopi talèr, kan té ragout mikro, té di amoin konmsa, sé ki le leader ? Mé sé sa ki shant dan le mikro. Bien sûr, sé li le leader, hein. Mé ou néna lékip avèk ou, hein. Kan mi voi sèt ékip la, koman banna lé ankré dan la mizik, fé plézir kan mèm, hein. Ben, i fé plézir, lé konm in lékip football, hein, le moun i sa zoué balon, ben, li yèm son football, ben, nou, nou yèm maloya parèy. Ouais, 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 ouais. Nou... Koman ou la fé pou rékrité oubien koman ou la fé pou avoir in ékip parèy ? Ben, de bouche à oreille, mi diré, hein. Voilà. Ben, lot, i voi anou zoué, ben, li vni zoué, ben, otomatikman, ou koné, la mizik, sé in partaz. Ouais, ouais. Mi akèy azot dan mon group. Ouais, ouais. Nana sèt i ariv, i rès, nana sèt i ariv, i rosava. Ou na dé spésifisité dan se group-la, parske zénéralman, ou na dé zinstriman ki son intrinsèkman lié, konm on di an bon fransé, a dé zom. É shé ou, ou na dé zinstriman ki son dé zinstriman d'om é ki son zoué par dé fanm. Par égzanp, le kayanm, hein, ti madam de lot koté laba, la, mi voi ali. Koman i apèl ? Aurore, Aurore, Aurore ki lété la é ki, kan i zoué le kayanm, mon noir, ou na linprésion ke li la fé sa tout son vi. Oui, koman ou fé pou rékrité dé zartis konmsa ? Ben la, nou pé apèl sa dé zartis, la, hein. Ben oui, oui, bien sûr. Ben la, sé dé zartis pou moin. É voilà, dan nout group, tout le moun i vien. Tout le moun i zoué lé zinstriman, ben, li gingn zoué. Ouais, ouais. La pa in moun ésprè ki zoué sa. Sa, sé le partaz. Alor, kan i vien shé ou, kan i vien dan se group-la, i vien pou aprann oubien i koné déza ? Néna in pé i vien pou aprann. É néna in pé i koné déza. É nou fé ansanm. É voilà. Ouais, ouais, ouais. Su la fin, tout lé bon. A la fin, tout lé bon. Voilà. A la fin, tout lé bon. Sèt shanson ke zot sa fé pou nou, la, dan in instan, mi sa pi di mintnan ke sa fé pou nou, sé ke zot sa fé pou nou, parske la, sé mintnan, sé in group, la, hein, sé in group de Marmay Gayar. Voilà. Kan moin la vi la promièr shanson, mi pé pi dir aou konmsa kèl shanson sa fé pou moin. Kèl shanson banna sa fé pou moin, hein ? Voilà. É banna sa fé pou tout le piblik de Kanal Austral, isi mèm prézan. Sé koi se shanson ? Alor, le proshin, le morso ke sa fé, i apèl Vann pa mon sharèt. Vann pa mon sharèt. Voilà. Poukoi le sharèt ? Vann pa mon sharèt parske, parèy, hein, sé la tradision, hein. In sharèt, sé konm in loto, sa, i transport aou ? Ben, sété bann loto lontan. Ouais. Sé bann loto ke zordi la pi si la rout. É sèt nana sa, mi èmré bien ke zot i gard sa parske sé in gran valèr, sa. Ouais, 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 ouais. Hein ? É o kontrèr, mi fé in ti big up mon kamarad de se koté Sin-Pièr laba, i apèl Sandy, ke ali osi néna in sharèt bèf osi. É mi di ali, tienbo ansanm la, koi. Ouais, ouais. Ke pou le fun, oubien li ankor sèrvis in ti pé, i amenn ankor in pé kann dedan ? Ben, i amenn pa kann, mé voilà, i amenn domoun bat karé la zourné. É li sa rod ankor son zèrb avèk son sharèt. Avèk son sharèt. É li sava la shapèl pou ral sharyo avèk son sharèt. Ouais, ouais. Voilà, le sharèt lé touzour an aktivité. É nou parl du sharèt, mé nou parl pa le bèf lé devan. Justement, le bèf, sé le pilié, le sharèt. Ouais, ouais, ouais. Si ou la poin bèf, ou pé pa ral out sharèt. I fo koz dan son zorèy, sa. Ben, lé dé i marsh avèk sa. Lé dé i marsh avèk. Voilà. Ouais. É konm in pèr savat, si ou néna k'in koté, ben, lot koté, out pié va fé mal. Bien sûr. I fo néna lé dé koté. Exactement. Le sharèt lé parèy. Mé bon, nou sa fé sa tout de suite. Ok. Hein ? Koman ou di ? Vann pa mon sharèt. Vann pa mon sharèt. Vann pa mon sharèt. Vann pa mon sharèt. Vann pa mon sharèt avèk mon dé bèf. Avèk mon dé bèf. Voilà. Ah, parske la, ou lavé in sharèt avèk dé bèf, ouais. Moin, moin lavé poin, mon papa lavé bèf solman. Nou lavé poin sharèt, mé nou lavé bèf, nou té yèm sa. Ah. É zordi, i fé amoin plézir kan mi oi domoun i travèrs avèk zot sharèt si la rout. Ouais, ouais. I fé amoin vréman plézir. Ouais. Sé pou sa ma désid fé se morso-la pou dir azot. Kan ou kroiz kèlkin avèk in sharèt si la rout, ou arèt in ti kou, oubien ou ralanti pou pa fé lanboutéyaz, bien sûr. Ou ralanti in ti pé. Touzour. É pi, sé in moman de bonèr, sa. Voilà. Ou plèr in kou, apré sa va. La, mi roul dan zié, oui. Ah, moin, mi plèr in kou, apré sa va, moin. Ben, la, la, mi koul in kou, apré sa va. Non, moin, in ti pé dir pou pléré, mé mon larm, ah, ouais. Non, non, ouais, ouais, ouais. Kan ou pran ankor kèlk zané, le kèr lé gro, le kèr lé gro. Ouais, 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 le kèr, kan li grosi, la, mi koul tousèl. Nou sava tout de suite avèk sèt shanson-la, é apré, nou revien dan in ti instan, parske nou fini sèt émision-la dan in troizièm parti avèk touzour se group Marmay Gayar. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. An arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. An arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la domandé o pépé kosa la arivé. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré, oté. Moin la domandé o pépé kosa la arivé. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré. O pépé la di amoin konmsa, mon garson. Eh. Si in zour moin pa la, si in zour moin pi la, vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Eh. Pépé la di amoin konmsa, mon garson. Eh. Pépé la di non, pépé la di non, pépé la di non. Eh. Si in zour moin pa la, si in zour moin pi la, vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. O pépé la di amoin konmsa, mon garson. Eh, si in zour moin pa la, si in zour moin pi la, vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Eh, é sa va konmsa, mon garson. Si in zour moin pa la, si in zour moin pi la, vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. An arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. An arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. Oté. Eh, an arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la mont la-o, la-o si térin pépé. An arivan la-o, mi oi pépé té pou pléré. Moin la domandé o pépé kosa la arivé. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré, oté. Moin la domandé o pépé kosa la arivé. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré. Moin la domandé o pépé kosa la arivé, oté. Eh. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré. Moin la domandé o pépé kosa la arivé. O pépé la réponn amoin, gard mon dé bèf la pou pléré. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Eh. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Kan mémé la arivé, o mémé la domandé, o pépé kosa la arivé, amoin osi larm dan mon zié, wayo. Kan mémé la arivé, o mémé la domandé, o pépé kosa la arivé, amoin osi larm dan mon zié. Kan mémé la arivé, o mémé la domandé, o pépé kosa la arivé, amoin osi larm dan mon zié, wayo. Kan mémé la arivé, o mémé la domandé, o pépé kosa la arivé, amoin osi larm dan mon zié. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Sa i vann pa, sa i donn pa. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Sa i vann pa, sa i donn pa. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Sa i vann pa, sa i donn pa, bébé. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Sa i vann pa, sa i donn pa, sé bon. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Oh, vann pa mon sarèt, bébé. Eh, vann pa mon sarèt, bébé. Vann pa mon sarèt. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt, eh. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Vann pa mon sarèt èk mon dé bèf. Toujours ici même, Bassin Labou, avec le groupe Marmaye Gayar, avec son leader. Sé koman non ? Alor, moin, mi apèl Laurent, Laurent Duguin. Laurent Duguin. Voilà. Voilà, ouais. É di amoin in ti kou, kisa néna konmsa dan zot group, é mi noré émé k'ou sit banna, ou di zot non. Ben, justement. Alor, dan mon group, néna mon ti batèr roulèr, i apèl Silvio. Mi di mon batèr roulèr, mé tout le moun i zoué, i shanj instriman, la. Ah ouais. Néna Silvio. Ouais. Néna Aurore. Oui. Aurore ki fé kayanm. Aurore ki fé in ti pé kayanm. Ouais. Néna Kenza, Kenza osi, i zoué in ti pé roulèr, i zoué in ti pé kongas. Néna Maxime. Néna Rohan. Néna Stéphane, ki lé pa la zordi. É néna osi Kevan. Kevan, sé in ti kouzin amoin osi, li vien arivé avèk nou la. Voilà, li lé pa la zordi. Mé voilà, sé, mon pansé lé pou zot osi laba. Bien sûr, bien sûr. Un groupe lié, lié. Un groupe ke lé, kan i fé lantrènman, lé jan lé la, lé banna lé ladan, i èm sa. Ah oui, nou diré pa nou fé in lantrènman, parske shak foi nou vien, sé konmsi nou rotrouv anou ant kamarad. Nou vien pa pou fé lantrènman, nou vien défoulé èk kamarad, nou défoulé, nou la. Parske moin la vi dan bann shanson la, in, dan bann morso ou fé la, sé di maloya, sèrt, in, mé sé di maloya travayé, parske ladan, na dé zaré, i repran, na dé, koman i apèl sa, dé stop and go, in, koman i di shé nou, i arèt, i repar. Dé kasaz. In ? Na bann kasaz, non. Voilà. É sa la, i fo lantrènman, parske si ou pran lantrènman, ou fé pa lantrènman, koman ou pé fé kékshoz konm ou la fé zordi, é k'ou sa fé ankor dan in ti linstan avèk out group la, isi mèm, in. Apré, bon, sé vré ke nou fé bonpé d'antrènman osi pou ariv la. Fo di travay kan mèm. Voilà, i fo bonpé de travay. Ouais, ouais. É bin, mi remèrsi mon ti group osi, ke, voilà, ke banna na touzour lo kèr pou ni lantrènman, pou nou kontinié se tradisionèl la. Bien sûr. Mi di bien tradisionèl parske nou fé maloya tradisionèl. Ouais, ouais. Lé bon, banna i gingn fé in ti tour avèk nou isi la. Vien, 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 sort in ti kou, vien, sort la, zis a koté, pou nou oir in ti kou banna kisa i lé, tout se group la, parske nou la vi azot sur sèn dopi talèr, mé nou la pa vi azot la, avèk nou, in, é néna pa mal d'artis avèk zot, in ti group, in ti group lé solidèr, in ti group lé lié, in, in ti group de mizik, in ti group marmay, in, marmay gayar, in, banna lé la, avèk nou la. Aprosh, aprosh in ti pé la, fé in ti pé la plas, omoin Richard, fé in gro plan laba, dèrièr laba, i oi azot bien, in, é se group la, i suiv aou dopi in ti bout de tan la, oui, pa mal de tan déza, pa mal de tan, oui. In. Oui. Voilà, in, é nana osi, in pé la vien d'arivé. Ouais, ouais. Mé voilà, la plipar, sé dopi lontan lé la, oui. Mé bon, Aurore, ou vé dir in ti mo ? Bin, moin, mi lé nouvèl isi. I fé koi, débu d'ané ke ma komans avèk banna, é fransman, rien à dire, lé super. Ma bien intègr amoin avèk le group. Ouais, ouais. In, in. É na pou lanbians, konm i di. Ah, ouais. Mèrsi Richard ki ma mi se mikro la, vit fé konmsa la. Zis pou parl in ti pé avèk toi, par égzanp, in, ou fé koi dan se group la, ou ? Oui, Richard, la, sé le gro plan. In, oui. Bin, moin, mi zoué in pé tout. Oui. É ou zoué in ti pé tout. Ou lé polivalan. Oui. Ouais, ouais. Ouais, ou pé pas du roulèr o kayanm. É ou shant in ti pé osi ? Oui. Ah bon, dakor. Ah ouais, é bin, di don, pran néna inn la, ma ékout ou la, la. Oua ta la ke li la shanté, ah, la, ma té oir dan son zié, oua ke le maloya, la, sa, sé out zafèr, sa, non ? Ah, ou la vi sa, ou alor ? Ma la vi sa, ma la sa, ma té dan le koin laba, la, ma té gard aou kan ou té fé sa, la, lé bèl, lé bèl, parske avèk out pikèr, la, non, pa pikèr, avèk out pikèr mèm sa, in, ke morso banbou, lé ékri Marmay Gayar dési, la. Sé sa, in ? Oui, oui. Ah, bin, lé bèl, sé le mésaz ki lé pasé, in. Sé in afèr ou yèm, sa, non ? Ah oui, sé in afèr ou yèm. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, ou pé pa, zot tout té la, i pé pa fé in afèr ke zot i yèm pa, lé pa posib. Bin non, sinon, sa ou fé a kontrkèr. Voilà, voilà. Kan ou fé, ou fé avèk le kèr. É le son lé pa bon. In ? Le son lé pa bon si ou fé a kontrkèr. Osi, osi, osi. Parske kan ou zoué konmsa, é si out tèt lé ayèr, lé pa bon. Ah, ou, ma la vi ke out tèt lé dedan konplètman. Ah oui, karéman. Non, mé mi di sa pa rienk pou ou, mi di sa pou li osi. Parske regard, pas in ti kou de mikro la. Sé pa parske lé ékri NASA si out t-shirt konmsa ke ou travay dan léspas ou, non, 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 ou té sur tèr, ou té sur tèr, ou kan ou la fé la mizik talèr, ou sa fé ankor dan in ti linstan la, ou lé isi, ou lé sur tèr, ou la. Bien sir. In, é ou yèm sa la, maloya ? Oté, bin, moin la grandi ladan, moin. Ou la rant ladan ? Bin, moin la grandi ladan. La grandi ladan. Dopi sèrvis kabaré, la kaz. Ah ouais. In nuit antièr fé maloya ? Bin, 6 èr o matin. Ouais, ouais, ouais. La min lé pa fatigé, non, bin, pa tousèl i zoué, bin, sa i tourn, sa, ziska o matin. Ah ouais, ouais, ouais. I sa boir in ti kou, apré i revien. Bin voilà. Ouais, konm nou tout, koi. In ? Ba, moin osi parèy, moin. In, inkièt pa ou, moin sa. Non, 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 nout marmay té la, in, pas in ti kou le mikro la, li lé an vèr isi avèk son t-shirt Adidas, Silly, la. In, é, ah, ou té fé koi, ou, ladan ? Bin, moin, batèr roulèr. Batèr roulèr. Bin. Ouais, sé ou donn le ritm, in. Sé, fin de kont, bin, kan ma vi son ti lékip, ma di, bin, té, mi vien donn in ti kou d'min. Batèr roulèr, voilà. Batèr roulèr. É apré, sé li i donn le ritm oubien le roulèr ? Le roulèr i donn le ritm, oui. Ouais, ouais, i donn le ritm, in. Sé ou ki fé tourn le kèr banna, in, é i fé an sort ke tout le moun i mont dési par, in, konm i di an mizik, sé ou ki donn le la. Bien sir. Sé bon. Sa, sé mon linstriman préféré. Le roulèr. Ah oui. Dakor, sé vré, la, dopi tan ti papa té amenn anou kabaré, té vé zoué sa. Ouais, ouais, ouais. Pas le mikro, Rom, sa ésplik anou in afèr, moin, la. In bann roulèr konmsa, la, in zour, la mèt pa avèk in boug i fé roulèr, mé la, poukoi ? La min lé dir, té. Sa la min la, ou a fors bat si roulèr la, la min i devien konm galé. Mé la touzour di, boug i lèv pa la min si in fanm, in. Non. I karès. I karès, mé kan i karès aou, i grafine figir, koman ou fé ? Ah, i grafine pa, i. Ah, ou. Mèrsi bien, mèrsi bien zot tout, in. Eh ben, mèrsi bokou. Mèrsi d'avoir akèy anou isi. Nou va fini sèt émision-la tout de suite avèk sèt shanson-la, sèt dèrnièr shanson-la ke zot la fé pou nou, ki apèl La Kaz Mémé. La Kaz Mémé. La Kaz Mémé. Kaz Mémé na marié min. Lé bon, la Kaz Mémé na marié min. Voilà. Lé bon, mèrsi bien. Eh ben, de rien. Mèrsi bien. Mèrsi d'akèy anou. Ouais, mèrsi bokou. Mèrsi à Richard qui était avec nous à la technique aujourd'hui. Nou fini tout de suite cette émission-là avec cette chanson-là, puis nous retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, lodèr masalé, wayo. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, lodèr masalé. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, lodèr masalé, wayo. Payason kandi, lo sikré, lodèr masalé. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, lodèr masalé, odé. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, oui, lodèr masalé, odé. Lèr la fine arivé. Lèr la fine arivé, oté. Eh, sa go bana. Lèr la fine arivé, trap mon fèy fig pou moin drésé. Eh. Lèr la fine arivé. Lèr la fine arivé. Eh, lèr la fine arivé, papa. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, oui, lodèr masalé, oté. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, oui, lodèr masalé, wayo. Gréman la bien arivé. Eh. Oh, la mèn papié, zoli papié, oté. Zoli papié pou nou kolé, pou fé zoli la kaz Mémé. Gréman la bien arivé, la mèn papié, zoli papié, zoli papié pou nou kolé, pou fé zoli la kaz Mémé. Eh. Gréman la bien arivé. Antann, Gréman, antann, antann. Eh. Oh, la mèn papié, zoli papié, oté. Zoli papié pou nou kolé, pou fé zoli la kaz Mémé. Eh, fo lé zoli laba, in. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, oui, lodèr masalé, wayo. Oh, la kaz Mémé, gran matin, nana marié min. Payason kandi, lo sikré, oui, lodèr masalé, oté. Dousman, eh. Ah bon ? Fini la fine préparé. Lo son tanbour i komans soné. Yeah. In kou d'lé koté Bondié, Bondié mémé, Bondié la santé. Hey. Hey. Fini la fine préparé, banna. Lo son tanbour i komans